Imphal East District ki Lamlai AC ki manung chanba nongadada hangba relief camp amada leirakiba ningthauzam ivomcha Ramesh Jain kunmanga apokpa ningthauzam Basan savungkhok khunaudagi haukiba tang kunmanga gi ahing nongyaida masa mathanda gari ki brake oil thaksinduna lekhidaba adugi matangda imung manungna phongdorakpada haukiba May 3 dagi haurakliba kangluf ki irang asina maram oiraga tongan ba yum amasung relief camp kayada sangsafam loduna lakibani Kangluf ki irang asina maram oiraga sofam nofam leiraktaba amasung senthum gi awaba kaya lakpana maram oiraga matam chana hidak langtak pizaba amasung doctor da sangnaina chatpa ngamdabana aduki matik awaba mayoknaki handak relief camp ta leiba singda government na mioi amamamda lupa lising amamam piramki makoi imungi oina mioi mari leibada lupa lising mari fangki madugi paisa hek fangbaga ras medicity lesatuna yengki amasung doctor na hidak kharasu iraki doctor na iraki ba hidak adu fawba leinaba paisa konadaduna hidak adu fawba leirakide doctor dagi halaklaga mama macha kapminnaki madugi matung numit kharani leiraga ahingda Macha ibom sana laurak patabadagi mamana yenglubada thaudok adu thengnarakibani thaudok adu thokle haina khunngak tuna leihoriba mapa basanda phone tawduna khanganki adubu savungkho khunauda irang ama thokpadagi matam chana chatpa ngamkide matam chana chatpa ngamlam labadi masabu kanba ngamlam basu yai haina phongdoraki savungkho khunau hariba mafam asidi ngaihak leitana kuki singna nomai kapsin fam oiduna leiriba mafam amani Tatra tuki mamangda gari maja isidenda ispainung kun sokirane lisigi saruga ida antakiu adum sabu rede dum sade adu sunga antakse check lui ma operation to ko doctor na akone to gi budu patient du thare ado ma mako ko tha khale jing bi moina farakane ta farakane na hai ade halko degi ma se wakan science to gi ba hai dra ma se wade mingam da badum pokpa de ai no so dum lemin na ga da budu kun nga ko so dum mi je ko kun ma chaw ni pa tang ni da sa thok na de ba yam da ane pi ngang gai da sam tham na ga leina ga ji chatta am kui re hata katane chali ji laita bani na paisa to jaw de di chek ta bo to ya to na chatta bani ja ma di chek to cha chi ma chek cha lo ga iti maron kang nya